guys, hari ini kita kembali ke Makassar ya guys. Liburan sudah selesai dan waktunya kita kembali beraktivitas ya. Jangan lupa ikuti video-video aku, like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video selanjutnya ya. Bye. Woi, sandal. Kak Karno, kasih bagi Kak Karno, Kak. Talita, bagi. Guys, video ini error karena ada yang nonton belum subscribe. Dan yang sudah subscribe, makasih ya.